Thuphon bung 13 sunga sahem nina chungchang thu le ni nununga vannoi leiset kicheina dinga sapten showdown ati uve na. Last fighting a hi ipi, vannoi leiset boina hi ipi hiding ham ti hi neokhat isei diu ahin. Bible choi ho, Bible nei hon, Thuphon bung 13 hi kiphodoh un lang, ready san um uvin lang. Hiche in seina sung seuva hi neokhat khat in kan mat jou kei diu ahin. Sahem melchihna chungchang neokhat in min phah diu ahivanga, abon cheh a sei chet chai a, achen chai a seina man chu in phat inei lou diu ahin. Aban le, tulai a mi tamtah hetthem lou number 666 kimuna Bible chang ahi na. Hiche chungchang thu hi kahin sei ding ahi. Thubul ding hin thil ni hin sei inge. Khatna chu ipi ham tile, Thuphon sung hi vet teng ahile na, ni nununga phat kicheina ahi, vannoi leiset mi jouse hi mohor kinam soh kei. Nang jong, kei jong, alen aneo, Christian le Christian lou, Muslim, Hindu ho jong, mi jouse hi mohor kinam ding ti chu. Ahile hiche mohor chu itobang mohor hidam tile, nia kikhen chu. Mi jouse hi, mi chonpha ho jong mohor kinam, mi chonpha lou ho jong mohor kinam. Hitia chu vannoi leiset hi nia hung kikhen ding ti chu. Khat chu Pathen melchihna nei ding tah chu. Khat chu sahem melchihna nei ding tah chu. Aban teng le, hiche ahung lhun teng le chun vannoi leiset kicheina dinga showdown, last fighting a, last show na, a dinga ihin mu thei u. Mi jouse boina ding issue alen pen chu lhagao lama ahin, ipi hung hidam tile Pathen hou chungchang hi ti chu. Mi jouse hin Third World War ahung umin, nuclear war ahung umin, vannoi leiset akichai dem, ipi ti dem, mi alungboi chu. Tunia isei bang uva chu, mi tamtah in Middle East a ipi hung soh dem na. Ahilou le, Jerusalem a ipi hung lhung dem ti ho hi lang khu avetna chu. Avet khel u chu. Pathen thusei hon chu, Christian tamtah in chu avet khel u chu. A center issue, mi vannoi leiset hung boina ding chu world war hilou. Oh, nuclear thu hilou. Jerusalem hung kitundoh thu ding hilou. Hou chungchang thu hi ti chu. Ajeh chu Revelation sung hi sim leu chun worship kiti hou, ihou, Pathen ihou pau hi vel ijat ham kimin phah chu. Hiche lah a chu Revelation bung 13 hi sim leu chun vel ijat ham khat kimin phah kit chu. Hou chungchang thu. Ajo tile in sim diu ahi na. Sim leu chun hou, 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 worship, worship, worship thu hung hi ve ta. Hou chungchang thu hung hi ding ahi, ti hi imu uvin ahi. Hia chu thu makai tabanga, athubul tabanga kahin sei hin. Tuin Bible nei hon, Bible chang in kiphodoh in lang, Bible chu ana sim u hite. Revelation bung 13, chang 1na chun, patna chu isim a hile. Hin sim pan tange, Thuphon bung 13, chang 1na. Chutia keiman twikhanglen nel dil a ka din chun, twikhanglen a kona sahem khat ahung kipatdoh kamui. Ama chu aki 10 ahin, alu sagi ahi. Aki hoa chun lallukhuh 10 aume. Chule alu hoa chun Pathen taitomna min ho aume, atin ahi. Chang 1na chu, hia na ve ta diu te. Oh, hichea twikhanglen iti chu ipi seina ham eihon hetauve. Twikhanglen chu ipi vetsah hita? Mipi. Twikhanglen a hung kipatdoh tile, twikhanglen a kona hung kondoh. Hung khanglen tina ahi. Twikhanglen chun vannoi leiset a mipi tamtah kititna mun. Masang laiya chu civilization, mipi kititna mun hoa kona hung khanglen ahi ti. Ahile, sahem chun ipi avetsah hitai? Gam avetsah ahi. Gam, ahilou le lenggam. Gam khat hung doh in, mipi kititna lah civilization lentah khat a kona hung doh, hung kipatdoh, hung lendoh, hung khanglen khat kamui, atina ahi. Hichu chun ipi nei ati ham, aki 10 anei e ti chu. Alu sagi ahin, aki hoa chun lallukhuh 10 aume. Chu hi ipi seina ham tia ahile, hiche sahem hi English word chu vetna ahile beast ati chu, singular. Sahem ho ati lou, sahem khat ati chu. Na, sahem tamtah kisei na khat ahi a chu, sahem khat ahile lenggam ijat ti den tina ham. Sahem khat ahile lenggam khat tina chu na. Hijeh a chu, eiho lah a, prophecy ta asun jong um tho hin. Ahinle ho ka, amahon ale nauva ka ngai khat chu, ka jah khat chu ipi ham tile, chang 1na sahem kisei hi tamtah ale doh chu. Ahivanga Bible chu vetna le sahem khat. Oh, hia chu sahem khat ahin, ama hin aki 10 anei ati chu. Aki 10, lallukhuh 10. Bible a aki ti teng le leng kiseina ahi na. Lenggam ahilou le leng kiseina hi kit ahi a. Hiche ki ahilou le sahem kiti hon Lallukhuh, crown, anei e kiti teng le ipi seina, leng tina chu ong. E ti mama. Anjo teng le khun, sahem uma ahivanga lenglukhuh anei lou di chu. Chuchu akikhehna na, ihet diuva chu kahin sei hi. Hiche koi lenggam kiseina ham tia ahile, Roman lenggam kiseina chu. Rome te lenggam kiseina ahin, Rome hin stage li nei chu. Ahung khat letna hi, pagan ati Pathen helou lai Rome ho ahin, aban tile divided Rome. Divided Rome chu lenggam ijat kisoh uva. Daniel bung 2 langa isim uva chu lenggam 10, ijat chu lu 10, ki 10 anei chu. Hiche lenggam khat chu. Ahile, alu sagi ho chun ipi avetsah kit tam tia ahile, abana chu sim leu chun ihin hetthem diu. Alu sagi ho chun ipi ahin seina hi kit ham tia ahile, hiche lenggam ahung kondohna, a process na, ahung kondohna, agoma, ajeh chu ako khat amei jeh a chu asei hi, anina chu, chang 2na chu sim leu chun. Hiche sahem kamu chu, chang 2na. Hiche sahem kamu chu, lutnu toh abangin ti chu. Amel chu lutnu toh abangin, akeng ho chu koi toh kilou e tia, vompi toh kilouvin, chule akam chu koi kam toh kilou e tia, keipi toh abange. Chule dragon chun athahat le alaltouna chule athuneina chungnung ama chu apetan ahi ti chu. Ahile, hiche hin ipi seina kit tam tile, hiche hin ve leu chun. Ipi ka, hoilai kampao toh kilou va, Bible kampao hi a, hoilai a, hiche tabang lim u kimuna namu uva. Daniel bung 7. Hiche lai hin ve leu chun, anal tah khat, akidang tah khat chu. Hiche hi koi masa a, lutnu masa chu na, abana koi, vompi, abana chu ipi ham, keipi. Daniel bung 7 a chu ipi masa a. Keipi masa a, abana vompi a, abana lutnu chu na. Akale a hung um chu na. Ipi jeh ham. Simple. Daniel in ahung lhung ding thu asei a chu, ahin, ahung lhung ding chu avetna hile, ama phat lai chu Babylon um chu na. Babylon um a, Babylon jou a chu ipi hung a, Medo Persia. Medo Persia jou a chu ipi hung a, Greece hung chu. Hiche hi jeh a chu, ahin mavetna hile, hitia chu aban bana ahin mu a. John khang a vang chu, dragon khang a chu um ahi a chu na. Ahin le vetna le ipi mu a. Anung vet, na, anung vetna le chun ipi ahin mu masat na. Lutnu masa, vompi, ban le, keipi, hung hi kit chu. Hethem tauva. Hijeh a chu, ipi ako nom lou ham tile, hiche hi, hiche gaothu hi, Daniel bung 7 review tabang hi chu. Chule akimatna um pa chu avetsah ahi. Hijeh a chu hiche lenggam chu, ahung kisahdohna, ahung kondohna chu, alenggam aban bana ahung kondohna chu, hiche chu ahin tahlangin, dragon chun thaneina ape ti chu. Ahile, dragon in thaneina ape kiti hi, Rome chu hita chu, hiche lenggam hi na, Rome hi jeh a, kasei bang chu, Rome chu four stage um chu. Rome lenggam a hi, hoiche lenggam pen, amasapa ham, anina pa ham, athumna pa ham, alina pa ham, ti ihin hettheina ding uva chu, ivetna le, dragon chu koi hung hitam tile, hiche, pagan Rome na, Pathen helou lai Rome lenggam chu ana hi chu. Ipi ti hetthei uvam tia ahile, Revelation bung 12 a chu, hiche dragon chun, numeinu oi sunga kona hung penglha ding naosen vallhum ding angah e ti chu na. Hiche chu koi ham. Rome lenggam chu ahi a. Ahile, Rome lenggam a lengvaipo chu koi ham. Herod chu na, chilphat lai a chu. Naosen vallhum dinga go chu. Vallhum ding ti chu ipi tina. Tha dinga ana go chu. Rome lenggam, Herod lenggam, Herod lal lai. Herod lenggam, Herod in vaipoh lai a chu Rome chu Christian hitam? Hilou pi na. Ahile, lenggam chu kihom khan tam? Kihom khan lou lai na. Hijeh a chu ihin vetna hile, hiche lenggam laltouna hinpe chu dragon chu ahi tia le Rome in. Hiche lenggam chu thaneina ahin pe ahi, ati na chu. Alhangpi a chu dragon iti teng le Bible chun Satan ati chu. Satan in na atoh teng le koi amanchah a. Mihem amanchah. Ama in ma ahin manchah nom dehset ho chu political power hin choi ho. Lenggam thaneina hin tuh ho, leng ho, alen alal ho, ahin tu, ahin manchah nom ji chu na. Hichu Bible a imu dungjuia isei u ahin, tuhin veleu chun, hiche lenggam chu ipi lenggam mong mong chet chu ahitadem ti chu ihin vet vetna hile, Rome in isei banga chu, akihom khen chu ham, akihom khen chu hile lenggam 10 hi ding ta na, hichu hithei kit talou. Ahile, akihop khen masanga Rome chu ham, iti ahile, hikit lou. Ajeh chu ama chu dragon ati ta chu na. Dragon in vaihopna ape chu. Ahile, first stage a hi, Pathen houlou lai Rome chu khat hi chu. Na, hitilai kisei sahem jong hi khat chu. Ahivang ama hi theilou chu. Kasei dan chun hethem uva. Hin sa sei kit nge. Rome lenggam hi stage li a um ahi a. Khat chu Pathen ahet masang, Pathen non-Christian Rome, pagan tiu na. Pathen houlou lai. Aban teng le divided Rome. Divided Rome chu ipi ipi ham tiu ta. Lenggam som ho chu. Alemanni, Burgundians, Suevi ti ho na. Lenggam som hung keh chu. Hia chu, amasapen a hi Rome um a, abana lenggam som a ahung kehna um a. Aban teng le, hiche a lenggam som ho a kona chu khat hung doh chu. Bible in, little horn ati. Kineo. Aban teng le, hiche kineo chu, Revelation bung 13 a in mu diu chu. Ahung damdoh kit ne, ati pa, hiche lenggam li chu chu. Oh. Hethem tauva? Hiche a chu, Dragon chu amasapen Rome, pagan Rome chu ahi ta le, divided Rome chu lenggam som soh ta chu. Hia chu lai hi lenggam khat kiseina hia chu chu hithei talou. Lai a lenggam som ho hung kiminphatna chu ahung konna, na, akilingna pa chu ahung ahin minpha hia. Ahivang sahem khat ahi a chu hoiche pen chu hung hi ding tam tile, chulai a little horn chu hung kitoh chat ta chu. Ipi ti hetthei uva, aban chu isim a hile, ahina ho jouse ahin seidoh ta chu. Sim pan u te, abana chun, chujou chun keiman kamui. Hiche lenggam chu thaneina chungnung pen apetai ti chu. Chujou chun keiman kamui, chang thumnan o. Chuche alu ho lah a khat chu thihel a kisat lheh lheh ahi. Ahin thihel a akisatna chu akiledoh ahitai. Chule vannoi pumpin kidangin amuvin ajui tauve. Chule sahem chu thaneina apeh jeh chun mihon dragon chu ahouvun, hou, chungchang hung ta chu. Ahouvun. Hiche sahem tobang koi ham, koi ham ama toh kisat thei dinga atiuvin ahi. Wow. Kavetna hile alu ho lah a khat thihel a kisat e ti chu. Ahile, hiche Rome lenggam a thihel a kisat, athaneina hung kisat lha chu koi lenggam ham tile, Christian a hung lut papacy. Hung kitoh chat ta chu, history a in vet le na. Hia chu hiche lenggam papacy hi thanei tah a Bible in phat khat, phat keh khat ti ho chu na, phat khat, phat ni, phat keh khat ti ho sung chu vainom in hichu kum ijat ham hung tia le, 1200, kum 1260 sunga, mite chunga thanei thei dinga, aban le hin in sim diu hin. Hiche chu, hiche lenggam chu hung hi in, ipi hung ti tam tile, ama chu thihel a kisat e ti chu. Hiche mi tin ham tile, alenggam thaneina chu, ahung kitoh tange ti chu. Ahin suhtan um e ti chu, ipi na suhtan ham ga veu te. Hiche chun ama chu sahem chu thaneina apeh jeh chun, mihon dragon chu ahouvun ti chu. Na, aban teng le, sahem tobang koi ham, ti thu hi na. Sahem tobang koi ham ti hi question mei mei hilou pi chu. Pathen challenge na hi chu. Ipi ti sei thei uvem, hoitah in ngai tau, oh, chi kan sei ding hi. Ni nunung teng le hin, Pathen chouna um hi chu. Ajeh chu ipi ham tia hile, Pathen hina le thaneina hi challenge, question um hi chu. Revelation hi vetna hile na. Pa, Chapa le Lhagao Theng hina alhem, lhagao thum ho hung doh jong kisei na. Hia chu Revelation hi in sim, in sim teng le, hung kicheh cheh cheh ding hi. Hijongle, chulang chu lut kit tapong kati. Hia hi, sahem tobang koi ham. Pathen chouna hi katina chu ipi jeh ham. Ama chu sahem chu ahou jeh u chun sahem tobang koi ham, ama tobang a hat koi um am, ti question um lai a chu. Revelation bung 12 a answer ana kipisa ta chu. Hoilai a chu kipe a. Dragon toh kidou chu koi ham. Dragon toh kisat chu koi ham. Dragon le avantil te toh kisat chu koi ham. Michael le avantil te. Hena. Lai hi sahem tobang koi ham. Chouna hi chu. Ama tobang a hat koi um am. Kiphaosahna hi chu. Ahile, Revelation bung 12 a chu Michael min chu ipi ham. Mikhael kiti ve toh Hebrew pao na. Mikhael kiti thucheng hi ipi tina ham tile. Pathen tobang koi ham, hi kit chu. Neti mama. Hia chu last fighting hi kati chu. Hia hi Satan in sahem amanchah ding, sahem chu thaneina government power tua imu ho na, ina sei sei jing ho chu ahin manchah ding. Tua jong Pathen in amite amanchah ding, nasatah a lhagao gal hou chungchang thu hi hung hi ding chu. Hia chu Pathen tobang koi ham. Pathen mite ni ti ding ana. Sahem nungjui le sahem ho chun, sahem tobang koi ham, ati diu chu. Ahile, Pathen tabang koi ham ti question chu ga donbut leu hen. Adonbutna ipi ade. Pathen tabang koi um a? Aum poi. Pathen tabang koima umlou chu na. Ahivanga, nahet diu khat chu. Pathen lim le mel agong, Pathen hung tah langa, leiset a tahsa phea hung soh chu koi ham? Jesu Christa chu. Hethem uva. Hia Jesu Christa idop sang ding u ham? Sahem idop sang ding u ham hung hita chu. Sahem chu ihou ding u ham? Van le leiset sempa, Revelation bung 14 dungjuiya, twikhanglen, twinah jouse sema, van le leiset le asunga thil um jouse sempa chu ihou ding u ham? Ti nai ta chu. Hijeh a chu, sahem tabang koi um am, ama, koi ham ama toh kisat thei dinga, ati chu le. He, challenge chu. Ahivang Michael le vantil ho um ta chu le na. Imu thei louva gal eisatpi diu. Ahile, Satan in mihem amanchah ahile, amaho toh ikidoupi ding u chu koi hiti kit ta. Pathen mite chu. Anjo teng le koi ho ham in simdoh diu chu. Aban chun sim le, hiti chun hamhoi thona le Pathen taitomna a thuseina kam apeuve. Aban teng le, chule lha 42 geiya thilbol dingin thahat thuneina ape tauvin ahi. Chutah chun Pathen taitomna in akam katan ahi. Amin le achenna, chule vana cheng ho jouse ataitom tan ahi. Tunia isimdoh ho, ijil ho chu nan geldoh uva. Nan geldoh uvam, houbu chungchang isimdoh uva chu. Pathen taitom a, ipi tia, Pathen taitom a, amin le achenna, Bible a chu, achenna in chu hoilai ti ta, tunia chu, vana mun theng chungnung a um chu na. Hichan gei chu, chouna abol e ti chu. Koi ham van chan gei a chouna hin bol a hung kumlha chu. Lucifer, tua Satan iti pau chu chu la na. Hia chu hiche power nasatah hin mi sahem in manchah na ahin toh ding dan chu imu uvin. Ama hin hamhoi thona, abomination, itiu, blasphemy, itiu, Pathen taitomna, Pathen musitna, kamchang ho akamkai iti. Hiche chang 5 le chang 6 hi isim a hile, hoilai toh hung kilou kit nam tile. Daniel bung 7 bung 8 lang toh hung kilou kit chu na. Hia chu hiche pa hi, hiche thaneina lenggam hi, koima dang ahipoi, nidang a isim jing u, Roman lenggam athumna pa chu hi chu. Amin le achenna chule vana cheng ho jouse ataitom tan ahi. Aban chu sim leu chun, chang 7 a chu. Chule mitheng ho toh kisat ding le amaho chu jou dinga ama chu thahat kipea ahi. Chule ama chu phungtin le mite tincheng chule paotin paotang chule chitin namtin chunga thuneina kipea ahitai. Ahile mithengte, Pathen tahsan, Pathen mite ho toh kisat ding. Na, thaneina kipe e. Akisatpi a chu ajo a. Daniel bung 7 bung 8 lang chu ajo e tia. Mithengte toh kisatna chu ajo am? Ajo chu la na. Mi tamtah ana tha chu. 50 million val. Konkhat lai chun 500 million ban ati chu. Ngaito tang o. Eimite, mi 100 lai thiu chu, gimnei ta chu, ikibol nau chu na. Eima, eiho chun anep te nalai chu. Gasei sao dinga na. Ti sei dam, ikibol nau chu, keima sopi tah te ho jong jao hin na. Ikibol nau hi, vet ngam hipoi. Hijongle, hiche a, mithengte toh kisat dinga, thaneina akipe a, kum 1260 hi chu. Kum 1200, eiho kum ijat, kum khat hi nalai chu. Kum 1260 kisatpi dinga, thaneina ape a, ahin satna hi, tulai a museum a, aumdan ho, museum ho, ivetna, akibol gimna ho, mi kibolna ho, thusim ho, ijat chu, ngai ngam ngam hilou chu. Amavang, Bible in amaho chu, van gam lut dinga asei chu. Ipi jeh ham, Pathen thu jal a thi u chu. Pathen a kitah tah din jeh uva, van gam lut dinga asei chu. Aban teng le, Pathen a kitah tah a din chu ivet teng ahile, Pakai Christa in ahoubung mite adalhah louna. Tunia Pathen thu seipa in, divine speaker pan asei ho chu. Christa, hiche houbung kiminphahna jouse a ho Christa introduction kipe chet chet uve ta, ana sim tang. Houbung kiminphahna jouse Christa kiminphah tete chu. Christa in houbung hi itobangin, gentheina thoh henlang itobangin lhahsamna toh jongle Pathen in avengbit e ti hi imu thei u chu. Tunia jong nang le kei hi Pathen in itobangin lhahsamna um henlang, ikitohmona um henlang, na, hijongle eidalhah lou ahi ti nahet diu ahi. Hijeh a hilai a kasei nom khat umin. Eiho dinga ijildoh theiu chu. Tunia hi, hiche Pathen mi taitom a, Pathen mite bolse a, Pathen mite that hi, ama chu ahi ti chu abei abei chu. Ahile, tunia eiho hi ikikhol diuva kadei chu na. Tunia eiho houbung sung uva jong hi, nang le kei in ikikhol diuva, kei jong kikhol dinga kadei chu. Ipi ham itile, tunia hi, hiche mi bolsepa, hiche sahem hi ama ahi ti chu isei u le. Gangchal a koi ham kasei le, kichai jing thei chu, ihet jing thei chu. Ahivanga, a character pa hi ivet na hile na. Anjo teng le, sahem anina pa character jong in sei ding. Hiche character hi vet teng ahile, dragon hina character. Satan character ahin poh chu. Hia chu, Satan manchah chu. Tunia jong hi houbung sunga ivet na hile, Satan manchah kium chu la. Sahem in, Pathen mithengte abol gim a, atha a, itiu chu. Tunia hi nang le kei in jong ibol khel um chu. Ipi ham. Hiche kasei nom in na. Tamtah lah kasei man lou ding hijongle, hiche kasei nom hi. Ajeh chu ihoubung u hi na, Satan in ahot hi chu. Kitomo ding, kinah ding, adih dia insunga jong hi, akitomo pen jong hi mai thei. Ji le cha kikah a kitomo pen jong hi mai thei. Midang ho khun nop asah u chu, akitoh chu, ken nop a nop chu. Ahivanga, ihoubung sung u, kitoh tahtah lou tabang a i um nau. Insung jong boi boi jeng dan a i um nau hi. Pathen ibel phat u ahi ti jong khat ahin, chule ihet ding u chu, Satan pa hin nasatah a insung u hi suhset ding, suhnopmo ding agot hi chu. Ajeh chu, Satan pa in van gam a insung nomtah Pathen insung ban acho chavai thei le nang le kei insung chu beicha khen a ajo thei chu. Amavang Christa toh, i insung uva Christa alubuh ahi teng le vang chun ima lo thei lou ding. Hallelujah. Hichu kahin gasei vang vei nom hin. Hia chu insung, houbung sunga hi nangin nasopi khat, natahsan chom, chankhompi khat naseiset ding ahile, sahem lhagao nei kahi ti nakihetdoh ding. Nakihet ngai. Na, sahem chun Pathen mite chu asuhgim, abolgim, atha chu. Ahivang Christan ipi asei uvem? Nasopi khat naseiset, ahile nasopi khat nalungthim a nahot jongle tolthat nahi ti chu la. Nanop uva. Hia chu houbung sung hi kitomo phat jong hitalou. Ikitomo uva jongle na, Christa ibel ding u, ikicham ding u, ikilungto diu ahi ti kaga sei nom vang uve na. Abana chun gave kit leu hen. Ama chu lha 42, lha 42 chu hetauvin kum 1260 chu ahin. Kum 1260 ma, Pathen mite nasuse a nathat chu koi ham, koima dang hipoi, Rome lenggam athumna pa chu ahi, ti chu kichehsel in hichea hin imu tauve. Hichu chu, sahem, twi lah a kona hungdoh sahem chu ahin. Chang 8 na chun sim tadiu te. Chule leiset chunga cheng mi jouse ama chu ahou ding u, ahou ding u, hou hung hi kit ta chu. Ahou ding u hung kiti kit ta chu. Leiset chunga cheng mi jouse ti chu. Chi very serious chu. Leiset chunga cheng mi jousen ama chu ahou ding u, worship. Leiset bul kiphudoh til a pat na kithatsa kelngoi nou hinna lekhabu sunga amin kisun lou sese chu amaho chun sahem chu ahou ding u ahi ti chu. Hia chu tunia hi, ila ijildoh thei kit khat na chu, i hinna lekhabu a imin u kijih hinam ti hi ikikhol chil u ngai hi o. Pakai Pathen in thilbol mo kidang, mission a nanatoh ho, Pathen thu a nahet ho, na success ho jeh chun kipah hih un. Amavang, vana namin akijih jeh in kipah in nati chu na. Hijeh a chu tunia hi, i vana hi imin u kijih hinam, ikikhol diuvin dei um e. Nakhang neiyan aum le ngai hen. Ipi sei tam, ngai taute, ngai in tin ingai lou le, sei ngai lou hi diu hi. Chang 10na. Gal hinga kikai dol, gal hinga kikai ding. Chamhem a mithat aum le, chamhem a lou ding ahi. Hichea hi mitheng ho thohhat tahsan kilang ahi ati. Hilai hi ipi sei em, gal hinga kikai dol chu gal hinga kikai ding, chamhem a mithat chun, chamhem a lo ding ti chu na. Sahem hin, chamhem ana pat na. Apat chu na. Apat lutlut na mi million tamtah ana tha chu la na. Sahem hi mi jouse, vannoi a mi jouse na hou e ti chu na. Ahou thei uva ahile, hiche hi hou lama thanei lenggam, ahilou le leng tina hi chu. Hou lama thanei, thunei lenggam hi chu. Ahile langkhat a chu lenggam dragon, ahilou le lu sagi, aban teng le, lallukhuh sagi kiti ho chu lenggam political power tina hi kit chu. Hia chu hiche ivet na hile, religion lama jong, hou lama jong, hou le bih, sakho lama jong thaneina nei, langa state power, political power nei, state power, secular power nei jong tina hi chu, hiche lenggam hi na. Hijeh a chu, hiche secular power anei pa, mi tha theina chemjam chu. Ajeh chu chemjam iti teng ahile hin, Bible a hi Pathen thu jong chemjam kiti chu na. Amavang, hiche sahem hi Pathen thu chemjam a kisat lih hilouvin, hiche langa political, secular power, mi tha theina, na, armed forces, ja a mi tha theina pa chu. Hiche chu apat jeh a chu, ipi tia. Ama jong hiche a chu kisat le ti chu. Hoitah in ngai tau. Pakai Jesu Christa in, Peter koma chu ipi ana sei a. Jesu mat dinga ama chu Peter na chemjam asa doh le, mi khat dol, bilkol asa lha, asa lha chu na. Pakai Jesu Christa in ipi asei em. Na chemjam koi lut in ti chu na. Chemjam pan chu chemjam ma lou de ti chu na. Ipi jeh ahi de. Pakai Jesu Christa in political power affairs a, alenggam atun doh lou de sei nei chu. Hia chu, sakho hin secular power, political power aja ding angai lou. Hia hi gamsung, inamsung uva na, tulai Pathen thusei hin. Pathen thu ahin sei popo le. Igamsung, inamsung ti le le ve toh kaja nom lou chu. Ipi jeh ham. Hou le bih hile state political power kiti ho hi um kho i, che khom thei lou chu. Achom chom a um ngai chu. Ajeh na, ijeh inem tile, Pakai Jesu Christan na galmi ngailun ti chu la. Na. Ti langa state chu ipi bol a. Na galmi chu that in ti chu. Ahile, state power chun ipi ham, force, AK-47 choi ding. Hou le bih chun ipi ham, Bible choi ding. AK-47 le Bible chu na koi khom thei de. Hithei lou chu. Hia hi, kasei sei jing chu ken jong. Hou le bih hung hi teng le political power, secular lang hi, achom hi ngai chu. Ipi jeh a, ajo teng le, lenggam, sahem ani na in sei teng le, in sei doh diu hi. Hia chu, chulai hi sei chu. Hiche chemjam, sakho lama chemjam Bible chu hilouvin. Secular lama state power, hun ama force pa chu na. State force, kiti tau te, force, kijana chemjam chu. Hiche lenggam, Rome lenggam athumna chun, ana jah jeh a chu, ama jong chu, hiche chemjam a chu kisat chu. Ipi ti het thei uva. 1798 kum a chu ipi ana lhung ta. Roman Catholic Papacy chu, Napoleon lengpa chun, a general pa, ama force asol a na. Ama chu aga matsah a, aga dalmang le, ta chu thidan a cha kona chu Papacy thaneina, thilbol theina, mi tha theina, hiche state le religion ani a, athaneina chu hung tang ta chu na, hung kisat lha ta chu. Hia chu maha kisat tan, kisat lim, ati chu Bible chun na. Hichea kona chu imu thei u ahin, abol bang bang chun ama jong, ama chunga jong akibol tan ahi. Hia chu tua jong hi ibol lou diu apha ahi. Hichea mithengte thohhatna kilange, ipi jeh a thohhatna ham. Persecution ana to uva, athohhatnau kilange. Thohhatna chu na, thi chan geiya ana pang u chu. Ahivang Pathen in chu jouse hi vengeance. Phu ana lah thotho ding. Bible a umsa hi. Nidang tin isei ding un isim doh thotho, Revelation a um soh kei tai.